Украинцы защищают свою землю и будут биться до последнего. Оьрсийчоьно Украинан дуьхьал бечу тӀамехь шина агӀор дакъалоцуш бу Нохчийчуьра схьабевлларш. Оьрсийчоьнан агрессин дуьхьало ярехь Украинана гӀо деш бу йозуш йоцчу Ичкерин агӀонаш. Мехкан гӀаролехь Оьрсийчоьнан эскаршна дуьхьал лаьтташ ю иштта нохчийн лаамхойн тобанаш. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана уьш нохчийн мотт буьйцуш шайтӀанаш ду аьлла. Церан коьртех совгӀат кхайкхийна цо. ХӀинца Украинан гӀаролехь дакъалоцуш ю нохчийн кхо батальон. Бусалбачу наха лоруш волчу Шайх Мансуран цӀарах батальон, Ичкерин дуьххьарлерчу президентан Дудаев Джовхаран цӀарах батальон, Украинан пачхьалкхан тӀеман ницкъаш юкъайогӀу Хьераял Ордан тӀеман тоба. Дудаев Джовхаран, Шайх Мансуран цӀарах тобанаш 2014-чу шарахь кхоьллинера. Украинан малхбалерчу тӀемашкахь дакъалоцура цара. Дукхачу хьолехь церан декъехь ши тӀом боьдучу юкъана Оьрсийчуьра дӀабахана болу нохчий бу. Шайх Мансур батальонан цхьаболу тӀемалой хӀинца а бу Украинан санкцеш кӀелахь. Уьш тӀом болабалале къоман кхерамзаллин кхеташоно дуьхьал яьхнера. Оцу бахьанца дукхах болу тӀемалой миграцин халонехь гӀиттабелира. Оьрсийчоьно терроризм, экстремизм лелорна бехке а бина, Интерполехула лехамашка белла уьш. Шайх Мансур батальонан куьйгалла деш ву ЧӀебарлойн Муслим, Дудаев Джовхаран цӀарах батальонан хьалханча Осмаев Адам. Уьш болу меттиг хоуьйтуш айкхваьллачунна 1 миллион доллар лур ду аьлла Кадыровс. Нохчий Украинан гӀаролехь хилар дуккхаза а хьехийна республикан куьйгалхочо. Цо дош делира царна таӀзар дан. Оцу юкъана Кадыровс Украинера тӀом марса баккха бохуш кхайкхамаш бира. Машаран хьокъехь дагадовларшна дуьхьал къамел а дира. Ур-атталла оцу пачхьалкхан дозанна тӀе зарратан герз тохар тӀедитира. Оьрсийчоьнан низам лардаран урхаллаша оцу дӀахьедаршна терго ца йира. Официалера Соьлжа-ГӀалара и кхерамаш туьйсушехь, Европехь беха нохчий совцуш бац Киеве оьхучуьра. Оханан баттахь Украинан коьртачу шахьаре веара Ичкерин президент хиллачун кӀант Масхадов Анзор. Оьрсийчоьнан эскарш юхадевллачу Киеван кӀошташкара меттигашкахула чекхвелира иза. Бучахь, кхийолчу Украинан гӀаланашкахь лелийна тӀеман къизаллаш юьйцуш, масех видео дӀаязйира. Дийцира, Оьрсийчоьнан эскарехь тӀом беш болчу кадыровхоша хӀун дакъа лецира цигахь.